Te olete teenimisnime järgi ingliterapeut ehk siis ingliterapeut Maria. See viitab sellele, et te olete lisaks koolijuhile veel ka terapeut. Mida see ingliteraapia endast täpselt kujutab? Ja kui me räägime teadvusharidusest, siis teadvusharidust ei saa läbi viia või teadvusharidust ei saa ka maale tuua samal teadvustasemel, kus on ühisteadvus, ehk siis kõik meie inimestena, kui me räägime kehastunutest. Nii et see projekt tõsta inimesed hingeväes ülespoole, mida saab teha teadvuse avardamisega, ehk siis meil peaksid olema suuremad aknad, kust me maailma näeme ja mõistame. Et see saab toimuda ainult inimest hooldavate inglite kaudu. Ja nüüd looja on ikkagi hinged saatnud maale ju praktiseerima oma oskusi, mida hinged peaksid kehastumises omandama, sest kehastumise protsessis hing areneb, inimese iseloom areneb ja inimene saab oma hingele suurema ja kõrgema arenguastme. Ja nüüd selles meie kooli õppetöös on silmas peetud seda, et õpe toimuks keha, hing, vaim tasandil. Selleks, et inimene mõistaks looja loodut, et ta oskaks endaga toime tulla, on praktilised harjutused. Ehk siis need tegevused, mis on kehale. Nüüd see, mida inimene peab oma arenguks ja hingeväe avardumiseks, tervenduseks saama, ei ole teada minul kui terapeudil. Ingliterapeut on tegelikult meediumterapeut ehk siis vahendaja. Selleks peavad olema teatud kogemused, oskused ja loomulikult ka see, kes ma hingena kõrgemas väes olen. Seda ei saa otseselt ise tellida, see lihtsalt hakkas toimuma ja kui inimese sees aktiveerub see ülesanne, milleks ta on maale tulnud, milleks ta on enne saanud kogemused, siis ta lihtsalt teeb seda. Nüüd ingliterapeudiks ei saanud ma ju ise hakata, eks ole, ja sellist tööd, mida maal veel ei õpetata sellise hariduse plaanis, seda ei saanud ka ma kusagil mujal õppida, küll aga sain käia ülikoolis, sain olla õpetaja, kõik see, mis mul eelnevalt oli inimesena tarvis. Ja ka inglite maailm oli mulle ennem tegelikult teadmiste poolest tundmatu. Kui aga see protsess aktiveerus ja kui inglid tulid mulle lähemale ja hakkasid minuga intuitiivset treeningut tegema, siis sain ma neid tundma ja mulle õpetati vaimse maailma seadusi ja see oli mulle kohe algselt absoluutselt arusaadav, et seal kehtivad teised eetilised koodeksid ja seal kehtib see põhimõte, et kui sa tulid siia maale selle ülesandega, siis seda tuleb lihtsalt teha ja tuleb usaldada. See oli minu enda jaoks selline küsimus, mis hoidis mind kogu aeg jalul või ütleme küsimuse vastus ka siis, kui keegi veel meie koolis ei õppinud ja kui ma ei olnud veel ju tegelikult terapeut, ingliterapeut. Ja kui nüüd mõelda sellele, et missugune on inglite hierarhia, nende ülesanne, siis praegu siin selle terrassi telki vaadata, siis inglid on kogu aeg inimese kõrval nii-öelda nagu loori taga, et nad juhivad teda ja inimesel on oma hinge ülesanne alati teada, aga oleneb, kes kuulab. Ja nüüd, kui esimene selline allumine meie kooli tulles on juba toimunud, et inimene kuuletub sellele raviskeemile, mida tema jaoks on tarvis, mida inglid toovad Akashi virtuaalsest kroonika raamatukogust, sest seal on inimese plaan ja ülesanded kõik teada. Et siis ta liigub päris hästi edasi, kui tal on head kaaslased ja kui tema loomus on selline, et ta soovib tõusta kõrgemale. Kui tema ego ja tahe on aga eelneva elu jooksul
nii tugevaks treenitud just oma enda individuaalsuse mõttes ja enesekehtestamise mõttes, siis on inimesel tegelikult raskusi. Ja inglite maailma tundmaõppimine võib toimuda ka erineval moel, et on neid inimesi, kes teenivad ka ingliterapeudina, aga töötavad sellele esmatasandil, et inimene saaks sellise ingli energiaga kokkusaamise kogemuse, oleksid usaldavad ja see on pigem selline, kus inimene vajab natuke pai tegemist, et oled küll raskusi tundnud ja on keerulised olukorrad olnud, aga pole hullu, sa saad hakkama, me oleme sinuga. Et on erinevad astmed. See teekond, kus meie nüüd selle koolikõrgklassiga oleme ja kuhu me ootame väga paljusid inimesi nende ande ja õpitud oskustega juurde, on siiski teistsuguste inglite poolt juhitud ja need on sellised nagu praegu, ütleme piltlikus öeldes, see kidest kaasa toodud maa hooldaja ingel, sest ka planeedil on omad vanemad ja omad inglid ja võt nüüd need planeedi maa hooldaja inglid ehk siis vaneminglid, mis energia siis vastutab üleüldse maa eest ja maa kestmajäämise ja kõigi hingede eest ja kuhu ette hinged lähevad siis, kui nad on oma maise teekonna lõpetanud nii-öelda vastust andma. Ja võib-olla ka vahel, kui on elus sellised krahhid ja tagasilöögid, et inimene tunneb, et ma ei taha enam maal elada, siis mingisuguseks ajahetkeks, kui ta kaotab kontakti oma kehaga ja justkui läheb oma sellest elust välja, siis ta võib juhtuda, et ta läheb konsulteerima selle konsiiliumiga vaimses maailmas. Sinna võivad kuuluda need koomasse langemised ja minul endal on see ka aastal 2009 olnud. 6 tundi olen olnud sellises staadiumis ja pärast seda algas aktiivselt edasi liikumine, mitte minu teadvusega, vaid see hakkas elus juhtuma. Nii et need inglid, jah, nad ei kuulu päris sellesse inglite hierarhiasse, mida võib-olla religioonid tutvustavad ja selline traditsiooniline hierarhia redel. Aga nad võtavad sellest kõigest osa ja kuna need on kõik sellised maaemaga koos teenivad inglid, vaneminglid, siis selle tõttu nemad ongi need, kes selle kooliprojekti eest vastutavad ja nad on meid eraldi välja õpetanud olema just maiselt 2 jalaga maas seisvad inimesed, kellel on pea pilvedes ja kes teevad ingelikke tegusid. Niimoodi on seda meile defineeritud, niimoodi on meid treenitud ja vaimsed teadmised tulevad just igasuguste tegevuste kaudu, et inimene õpib päris elus seda kõike. Et sellist teoreetilist baasi kindlasti ka on vaja, väitlust on vaja, analüüsi on vaja, argumenteerimist, informatsiooni, erinevate religioonide tundmist, kõike nii palju, kui selleks tööks on vaja, sellega ei mitte liiale. Aga tähtis on just see, et sa suudad oma elu teha meistriteoseks, nii nagu sa tegelikult enne hingena kehastumisse laskudes oled mõelnud ja kavandanud ja mis annab sulle väe ja julguse olla see, kes sa tegelikult oled. Nii et seal on palju selliseid mõttemustreid, mida tuleb lahustada ja selleks ongi vajalik just kirjutamine, meie ingliteraapia käib just kirjade teel, aga samas kindlasti kirjutamisele peab kaasnema ka aeg-ajalt selline füüsiliselt kokkusaamine, et olla päriselus kontaktis, sest kui inimene, kes teab näiteks ingliterapeut Maria ravikirju või sõnumeid, siis ta loeb seda kui mingisugust teist keelt või koodilist keelt, see on hoopis teistmoodi kokku pandud, aga kui ma räägin füüsilise inimese tasandil, siis minu ülesanne on seda sama sõnumit püüda edasi anda inimkeeli, kuigi peab ütlema, et ega see aktsent ja see mõttevoo esitus, eks ta on ikka sarnane, aga ta ei ole nii keerulises sõnastuses ja ehk ka mitte nii intensiivses energias, kui on virtuaalsed kirjad.